Sel değirmeninde yağmur. Aşağısı deniz görünüyor. Bakayım denizde ne var. Yerim ben seni. Yaz yağmuru. Senin elmalar küçük kaldı. Ya yağmurlu gitmiş ya kurak. Ne oluyor lan? Burada ne kuşu var? Ay ne kadar güzel bir kuş var. Yuvası var. Enteresan. Şu çam ağacı devasa büyümüş. Allah. Ucu bucağı yok. Şeftaliler de olmuştur. Onları da bir çekeyim şöyle de güzel güne görünsün. Ay maşallah. Ben yerim ben size. Zaten yiyeceğim. Baksana. Ne güzel görünüyor. Ay maşallah. Pancarlar güzel olmuş. Maşallah. Anacığımın akşam sefaları. Güzel anacığım. Ah anacığım ah. Buraları bomboş ettin ya. Daha gelemiyorum. Aklı buralardadır da. Yine neyse 10 gün bir kaldık burada çok şükür.